Tɩ Wẽnnaam goamã pʋga la rũnnã tõnd na n goma a Zeezi noorã, a Zeezi pãngã sẽn zem to-to tɩ sã n ka Wẽnnaam dũni wã zugu arzãna a Zeezi yaa taoore. Donc yaa Zeezi noorã la a pãnga tɩ tõnd dat n gome la tʋʋm ninga Wẽnnaam ninga Zeezi zugu n na yɩlẽ tɩ y bãnge t'a Zeezi yãmb tʋg n kɩsa la sɩd zãng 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 zãng. Bala yãmb yɛla fãa manegr bɩ a nugu bark Wẽnnaamã. Dẽ d na n karema Ezayi 43 n yaood wã zãm 17. Ezayi 43. Na n makame tɩ ka bɩ mam yaa Zu-soaba, yaa maam n bool fo ne tɩrlem, mam gãda fo nugu, mam gũuda fo, mam dɩka fo n maan pʋleng ne nebã fãa tɩ yɩ dũniyã fãa vẽenem. Yaa tɩ fo puk zoeesã dĩnã la yis yems bokẽ la yɩ neb ninsi n be likã pʋgẽ wã bɩ bes roogo. Mam yaa Zu-soaba, yaa mam yʋʋrã la woto. Mam ka na n dɩke m waoorã n kõ ned a to ye. Mam ka na n dɩke m ziirã n kõ bõn-naaneg ye. D na n kẽngã Matɩyɛ pila zãm 17 zugu, zãm 71. A Zezi sẽn gom woto n sɛ, b nakame n get yĩngri n yeele: M ba, wakata taame, bɩ y waoog y biigã, tɩ yãmb biigã me waoog yãmba. La wa yãmb sẽn kõ yã noore ne ninsaalbã buudã fãa wã, yẽ na n kõ neb ninsi fãa yãmb sẽn kõ yẽ wã vɩɩm sẽn ka sɛta. Vɩɩm sẽn ka sɛta yaa woto, tɩ bãmb na bãnge yãmb yaa sɩd Wẽnnaam sẽn ka to la a Zezi Kirist yãmb sẽn tʋm a soaba. Mam waooga yãmb dũniyã zugu tʋʋm ninga yãmb sẽn kõ maamã tɩ mam maana, mam maaname n sɛ la m masã. M ba, bɩ waoog maam yãmb mengã neng ne waoog ninga mam sẽn da tare yãmb nengẽ dũniyã sẽn dag n na ka naana. Yãmb sẽn wolg neb nins dũniyã pʋgẽ n kõ maamã, mam wilga bãmb yãmb yʋʋre. Bãmb yaa yãmb dẽnda, la yãmb kõ maam bãmba, la bãmb saka yãmb goamã. Masã bãmb bãngame tɩ bũmb ninsi fãa yãmb sẽn kõ maamã yii yãmb nengẽ. Tɩ bõe, mam kõ bãmb goam ninsi yãmb sẽn kõ maamã, la bãmb deegame n bãng sɩda tɩ mam yii yãmb nengẽ, la bãmb tẽeme tɩ yãmb n tʋm maam. Zĩ-kãnga a dat lagem taaba n ges a Zezi naamã la pãnga. Wẽnnaam no-rɛɛs a Izayi sẽn deng a Zezi sẽn na n wa t'a Izayi na n deeg gom-kãnga t'a Zezi yaool n wa t'a yʋʋm kobs-nu la zaka n be profesi wã pisgu ne a Zezi n wa n na n doga sʋka. Isaïe gomame la a ka yẽ pidsgo ye la a goma sẽn wate. Wẽnnaam wilga b tʋm-tʋmda Isaïe tɩ pipi bũmbu a Isaïe reng n bãnge tɩ bũmba fãa n be dũni wã zugu, bũmb ka be n ka tar zug ye. Bũmb n vɩ n kẽnda n ka tar zugu ka be ye. Tɩ la Izayi bãnge tɩ bãmb yaa zutã fãa zu-soaba. Zutã fãa sẽn be dũni wã zugã, Wẽnnaam yeelame yaa maam bal la zutã soaba. M sã n yetɩ ned zug fiuuga fiuugdem, bala maam n ning zutã. Bũmb ka be n vɩ n tar zugu tɩ ka maama Wẽnnaam n ning ye. Rẽ kɩtame tɩ bãmb yaa zutã fãa soaba, tɩ b yeele tɩ Wẽnnaam yeela Izayi, mam yaa zutã soaba, mam yaa zu-soaba, zutã fãa soaba. B sẽn gom ne a woto n sɛ, b yaool n yeela lame yaa, Izayi, m na n togsa foo bũn-ning mam na n maan dũni wã zugu. Mam na n tʋmam tɩrlmã tɩ wa la yaa fãagre n na n fãag nebã. Sʋtãan ne a zĩndãmbã n sig dũni wã zugu n maan nebã to-to wã. Wẽnnaam yeelame yaa, nebã tara nimbãanega, nebã yãbdame n kiid ne pãnga. Sʋtãana zĩndãmbã yũuda nebã zɩɩm, la a leb n yãk neb n kẽ tɩ bãmb dãmbã sõngd bãmb me n yũud nebã zɩɩm. Ninsaalmã sẽn maan wa meng wẽnega bee nimbãaneg pʋga. Ninsaalmã sẽn maan wa meng wẽnega bee yembd pʋga. Tɩ Wẽnnaam yeel yaa, Ezayi, m na n tʋma fãagre. La mam na n dɩka dũniyã nebã fãa n bas ned a yembr nugu. Dũniyã nebã fãa, ba raop t'a pagba, t'a nin-sabla, t'a nin-peelsi, m na n dɩk-b lame n bas gãn-daoog a ye nug n tã. Gãn-dao-kãnga, a na n sega a Sʋtãan ne a zĩn-dãmbã n deeg nebã a Sʋtãan ne a zĩn-dãmbã nugu. Ges-y a Zezi a zɩɩrã la a pãngã sẽn ta zĩig ninga. Dũniyã nebã fãa bɩ a Sʋtãan nug n tar maanda sẽn dat nebã. Tɩ Wẽnnaam zĩnd yeele, Ezayi n na n dɩka nebã fãa n ning a Zezi nugu. Yãmb na n dɩka nebã fãa n ning a Zezi nugu. Bala mam yɛɛm t'a Sʋtãan kẽesa nebã bi-bees roto. Yaa bãas bi-bees roto, naong bi-bees roto, sir wẽ bi-bees roto, kʋ-taab bi-bees roto. Tʋʋm ninga mam na n ning a Zezi zugã, a Sʋtãan zĩnda mam pag nebã n kõn dãna, a zĩna n pags fo lame yiis. M yãmb bɩ na n pagsame n yiis. Yaa pãng yella sẽn gomda kɔa sã n va ka tẽeg wa ka pak kolem wa pakda ye. Bãmb sẽn gomda yaa kulenga goama. Bãmb na ka gom kulenga gagd yãm goam ye, kulenga gagd yãm ka ye, kulenga sodaas ka ye. Bãmb me yaa kulenga bãmb yaa la b na n pags tɩ nebã yi. Bala kõ nama n bẽende n kẽng taoor n wilgi mam le yẽeme t'a Sʋtãan ninga rap la pagb lik pʋga, lik pʋga. Tʋʋm kãng na n kell n zĩnda gãndaoogã zugu t'a kɩt tɩ lik lebg vẽenem, t'a yiis nebã likã pʋgã. Yãmb mi a Sʋtãan sẽn maan nebã to-to la Wẽnnaam wilgda. A Sʋtãan leb n kẽesa rao la pagb yembd pʋga tɩ b kĩn woto la b ka sob mensã ye. A pa tɩ maan b sẽn dat yaa yembdo, yaa yembdo. A Sʋtãan kẽesa rao la pagb yembdo tɩ b tol n tɩ ki tɩ b sẽn dat ka pid ye, yembdã pãng yĩnga. Donc yaa bũmb sẽn wilg tɩ yãmb bɩ dũni wã zug n tar yãbrã, n tar yãbrã, n tar yãbrã. Wẽnnaam wilgame yaa ad yãmb bɛ wã, yaa Sʋtãana. Yẽ ning yãmb prison wã pʋga, yẽ ning yãmb lika pʋga, yẽ kẽes yãmb bi-bisã rota, yẽ kẽes yãmb yembd pʋgã. La nebã mi ka mi wã, yaa sãn mi wã weem nina yaa Wẽnd n maan maam wã. Wẽnnaam sãn da ka maan maam yaa, Wẽnnaam wilgame yaa ka maam dɛ, f bɛ wã yaa Sʋtãan ne zĩn-dãmba n yõgs yaab rãmba kẽes bi-biis roogo tɩ b zĩnd be n dog fo yembd pʋgã, n dog fo menga prison ye bila, fo menga prison ye bila. A Sʋtãan yõka yãmb yaab rãmb n kẽes lik pʋga tɩ b zĩnd be n dog yãmba. Yãmb yaa lik kamba, yãmb pa ne baa vɩ sãn ka dɩ dĩnã wã puk yãmb menga. A Sʋtãan yõg yãmb n kẽes yembdo, yaab rãmbã n kẽese tɩ b zĩnd be n dog yãmb yembd pʋgẽ. Yãmb pa rog losr n pʋgẽ ye, yãmb dogame yaa yemse. Yãmb pa tog n tags tɩ yãmb togame n yɩ bũmb ye, bala yãmb doga yembd meng pʋga. Wẽnnaam sã n kɩt f yɩ bũmb, bãmb n kɩt f yɩ ãkr fo roga yembd pʋga, far pʋga, nong pʋga. Donc yaa rẽ n kɩt nebã buka yaa toog toog dũni wã zugu. A sẽn kẽes b rãmba prison rãmbã pʋga tɩ b zĩnd be n doga fãa, bãmb yag n sak fãa, yaa ro-kẽedba, yaa bi-beese, yaa b yõgd n pagdẽ. Yãmb pa yẽnde a sẽn kẽes b rãmb lika pʋga fãa, nin-bãmb dãmbã vẽenem ka be, yãmb sãn gomda yaa bida, ka tar bãngre. A sẽn kẽes b rãmb yembdã pʋgã fãa n dog tɩ b rog kambã la yagsã ba, yãmb menga wuk million rãmb n kõ a ket yaa yɛm bala. A rog n pʋɩɩr wa, a rog n pʋɩɩre. Yãmb pa yẽnde yaa yẽla Zezi wa n dat n yiis nebã wa. Yãmb sã n ka kelg Wẽnnaam sõma, fo yaab rãmb menga rog fo yembd pʋga tɩ fo rog n ka yɩɩd f yaab yẽ al fo ka na n yɩ yɛmba, tɩ f yaab yaoogã yɛmba. Fo zɩɩmã menga yembd pʋgẽ la a yiro. Yãmb pa yẽnde Wẽnnaam deng n gomame n wilgi t'a Zezi a yet tãanda wã yiisi nebã sẽn be dũni zugã yembd pʋga, bi-bees rot pʋga, nong pʋga, sãkre. A Sʋtãan sẽn da so nebã zãng tũ sẽn tara losrem ka be, yaa b tɩg n kẽ wã n dɩk yẽ wãb ada, n tɩ kẽ wã n dɩk yẽ n kʋ ada, n tɩ kẽ wã n dɩk yẽ n pãb ada. Woto bala la a tʋmda. A yembd meng meng meng, a yembd. Tɩ Wẽnnaam yeele Zezi: fo na n tɩ yiis bãmba. Wala Wẽnnaam sãn da yãk no-rɛɛsã n maan b no-rɛɛsã, ned n maana tẽn-tʋmda yembdã pʋgẽ bal koe. B sã n yãka woto n na n maan tẽn-tʋmdã, a Sʋtãan na n tũu sɛ tɛtɛ n kɩta tɩg n wõgem ne waoog bõn-naamse la a sãam Wẽnnaam waoogrã tɩ Wẽnnaam yãkra sãama. Tɩ wa tɩg n tãag wakatg ninga Wẽnnaam wã n ges ned ka le been ye. Tɩ Wẽnnaam yeele: mam dɩkda nebã fãa n na n maan pʋreng ne a Zezi, mam pa la n leb n dɩkd m waoogrã n kõt bõn-naana ye. Mam pa na n dɩk m waoogrã n kõ kɩɩm-pʋʋsdba tãn-kug waoogdb yaa ye. Ayo, fo sẽn kõ waoogrã wo haya sãn tɩ yõg yems nins b sẽn yaa Sʋtãan yemsã zʋʋda, t'a Sʋtãan yik n tẽgemda ye n kʋ haya tɩ fo n da tara Wẽnnaam waoogrã tɩ fo yik n tɩ yĩgimd n pʋʋs tɩ Sɩɩg-sõngã lo. Wẽnnaam yeel n pãanda rɩk m waoogrã n kõ ned a to ye Zezi. Ayo. Mam pa n dɩk moorã n kõ bõn-naaneg menga ye. N dɩka nebã fãa n bas a Zeezi nug n mosã. Rao na kẽ arzãna bee ne fo Zeezi, pag na kẽ arzãna bee ne fo Zeezi, rao bɩ pag sẽn zĩnd dũni zug n nanga neng n ges a Zeezi bɩ a Zeezi sõnga. Yãmb pa yẽnde. Donc yãmb tʋg n bãngame tɩ yaa yãmb la Wẽnnaam zoe yãmb nimbãaneg kae n zems yʋʋm 200, yʋʋm 300. Yãmb sãn da rog be yembd ninga sẽn be beoodẽ wã, yãmb yaab rãmbã sẽn dog ne yembd ninga t'a Sʋtãan kɩ tɩ b ki n ka na n yã Wẽnnaamã, yãmb sãn da rog wakat kãnga, yãmb pa na n paam fãagre, pa saagd, yãmb pa na n paam fãagre. La Wẽnnaam fãaga yãmba n dɩk ninga Zeezi nugẽ n dat masã tɩ yãmb bãnge tɩ ba yãmb sãn gõe bɩ a Zeezi yʋʋra be yãmb zugã pʋgã, tɩ yãmb sãn gaa ne zãmse tɩ yãmb zabdame, yaa Zeezi yʋʋra n be yãmb nongr tɩ yãmb dengd zĩn-dãmbã, sɩɩgã meng rigd zĩn-dãmba, yãmb zãmsda pʋsẽ. Tẽeb sãn ka tall pãng n tar sɩɩgẽ wã, yãmb sãn gẽ n zãmsd, yãmb zoetame, yãmb pa dengd bũmb ne a Zeezi yʋʋr ye, wɩ tɩ a Zeezi yʋʋra ka kẽ yãmb zugã. B ratame tɩ yãmb bãnge yãmb nintãmã na koe bɩ ne a Zeezi. Yãmb ka tõe n paam bũmb ninsbã fãa tɩ wʋrem yaa a yʋʋra yembdo bi-bees roogo. Yãmb pa yẽnde tɩ yãmb wat n bɩ a pʋgẽ tɩ yãmb pa wʋmda võora, yẽ me yʋʋra lika yẽ lud yãmb nina tɩ y ka wʋmd yembdã võor ye, tɩ y ka wʋmda bũmb ninga n kɩt yaa woto a võor ye. Donc Sʋtãan maanda nebã woto, a namsda fo la a zĩnd beel n tʋm lika n tɩ pag fo tʋba la fo nina bala na n yã neb n kɩɩd ne sũ-toogo, nin ka bãngr ka be. Yaa rẽ n kɩtɩ wala mam sẽn gom ne yãmba, yaa mam na n kɩtame tɩ fo puk yemsã nina la tõnd sẽn karem tɩ yãmb wʋmdo. Yãmb sẽn wʋm woto koa, yãmb yita lik pʋga n wʋm yella võore, yẽ la sẽn boond tɩ nina pukra. Yãmb sẽn bãngda Zeezi sẽn yaa soaba, wilgdame tɩ yãmb pa yaa zãng ye. Maa yãmb sẽn wat n na n dat bi-beesã roogã n yi wã, yaa yãmb sẽn bãng yãmb sẽn maan yel-wẽn ninsbã n na n tɩ tika zugã n kos sugr wã, yẽ me la bi-beesã roog n yi. Yãmb pa yẽnde, yẽ la bi-beesã roog n yi. Wẽnnaam dɩka rap la pagb n basa Zeezi nugẽ, la a Sʋtãan da rɩka nebã n da be yẽ nugẽ wã n bas tɩɩm nugẽ, tãn-kug nugẽ, bag bʋgr nugẽ, tãn-kug yembd nugẽ. N yaoog wẽnem nebã n tees, y sãn yãbda, kẽng bag nengẽ, y sã n wiisdẽ, kẽng tɩɩm soab nengẽ, y sã n yãbda, kẽng rʋbsã nengẽ. Yãmb pa yẽnde, woto la yaa sẽn da maan nebã. La Wẽnnaam wa ne a Zezi n yeele: haya, y sã n yãbda, kẽng ya Zezi nengẽ, tɩ n wilg yã, a na n yis lame, a na n fãag lame. Y sã n rabda nengẽ, da zã sãmb sẽn kẽng ye, da zã ka tẽeb n kẽng ye, kẽng ne tẽebo, da zã rabeem n kẽng ye. A tʋʋmna a puk fo nina, a Zezi tʋʋmna yi fo f namsgã pʋga. A Zezi tʋʋmda la woto, yiisa a lika pʋga, yaa tʋʋm Wẽnnaam ninga Zezi zugu. Yãmb pa yẽnde, b ninga Zezi zugu. A Zezi sãn ka fãag yãmba, a ka maana tʋʋm ye. La a Zezi me ka na n sakɛ n ka pids Wẽnnaam noor ye. Maa ya fo menga n tẽ n kẽ tags wẽnse n kong fãagre. Yaa zu-noog na yãmb sẽn paama. Ade a pila zãm 16 wã yaa b yeela beel yaa t'a Zezi wa maana tʋʋma yʋʋm 3 n dɩk goamã fãa n togs nebã. La Wẽnnaam sẽn dɩk bũmb fãa ning b nugẽ, b sẽn wa n gom ne nebã n sɛ Zãn 18 yeelame t'a Zezi lebg n masã n bas nebã kɛɛnga n nak n na n gom ne Wẽnd masã. Yẽla Zãn 18 yaa a sẽn na n gom ne Wẽnda bɩ a ka gom ne ned, yaa yẽne Wẽnnaam masã n gom ne taaba. A beame t'a Zezi sẽn gom woto n sɛ sɛb la n yet tɩ ad b naka b menga n get yĩngri n mi tɩ tõnd bee tẽnga. B wa n gom ne nebã pa nakd n get yĩngr ye, tõnd bee tẽnga, b geta tõnd. La b sẽn wa n na n sɛ tõnd neng n na n gom ne Wẽnnaamã, b yeelame tɩ b naka yĩngri re tõnd bãng tɩ tõnd bãa bee yĩngr n fãag tõnda bee yĩngr. Yãmb pa yãnde, yãmb sã nak neng n wilgd Wẽnnaamẽ y yɛla, y ka tudg ye, y bee yĩngri, y bee yĩngri. B wilgame t'a Zezi sẽn nak n na n gom ne Wẽnnaamã, b yeelame yaa wakata meng taam tɩ yãmb yet mam kõ nebã zõmsgã, la yãmb dɩk b ning mam nugẽ wã, mam vẽneg-b lame sɛ. Masã lebga masã na n kẽng masã n tigend rʋra pika zugu n sak kũumã tɩ b kok mam zɩɩmã n pegd b yel wẽna. Yaa yẽ masã n kete, yẽ me la sẽn na n yɩ sore tɩ mam wa yãmb nengẽ wã. Kũumã n na n yɩ sore tɩ mam wa yãmb nengẽ. Yaa rɩta yeele mam da be yãmb nengẽ rɩ tɩ dũni naka naane. Yãmb wa na n yeele wa tɩ d na n ninsar wa tɩ d meng wẽnego, mam naaga yãmb a wakat, mam naaga yãmb n naan dũniyã. A Zezi n kɩ tɩ me ka tɩ mam naaga yãmb n naan dũniyã, yãmb noonegã pʋga mam naaga, la yãmb noonegã kota yẽmb la sẽn wa n sãama la yãmb tʋm maam, mam na n ne yãmb noonegã pʋgẽ wã tɩ m wa maneg ninsaba. Yẽ la tõnd sẽn sãam tɩ b wa na n fãag tõndo. Yãmb pɛɛnde tɩ b wa na n fãag tõndo. A Zezi wilgame waoog-y maam wa mam da be yãmb nengẽ, tɩ yãmb waoogd maam tɩ-tʋ wã, tɩ mam me waoog yãmba. A kẽngã taoor n yeele tɩ sã n ne Wẽnnaam sẽn kõ noore ne ninsaalbã buud fãa, b sẽn dɩk n ning yẽ nugẽ wã, yẽ me na n kõ neb nins fãa sẽn kõ yẽ wã, b sẽn kõ yẽ wã vɩɩm ka sɛta. Yãmb kelga sõma, neb nins yãmb sẽn dɩk n kõ maam fãa, mam pa na n kõb sãnem ye, sãnem loor n basa neba, mam ka na n kõb wa zuri bɩ ligd ye, mam na n kõb la vɩɩm ka sɛt. Tɩ yaa vɩɩm n be la sãnem be, vɩɩm n be yaa la ligd be. T'a Zezi yeele n na n kõb la vɩɩm ka sɛt. Tɩ mam tigim t'a n gesmã bãmba sʋkã baa ye ka tar yʋʋm kobsi vɩɩm ye, tɩ b na ka gom vɩɩm ka sɛd koe. Yaa yʋʋm 60 neba, yʋʋm 44 neba, yʋʋm 90 neba, yʋʋm 60 neba, yʋʋm 63 neba n tara vɩɩm n ta yʋʋm kobsi me ka mi. Mam ne bũmb ninga sẽn paoogba, b vɩɩmã yaa koeese, n na n kõb la vɩɩm n ka sɛt. Yaa kũun sẽn yit kũunã fãa kɔa. A Zezi a wilgame tɩ Wẽnnaam n dɩk bũmb fãa yĩn ning yẽ nugẽ wã, tɩ bãmb nong tõnd n ta to-to wã, bãmb na n kõ tõnd vɩɩm sẽn ka sɛt, vɩɩm sẽn ka sɛt. Yãmb zĩ-kãngã sã n sɛ, yẽ soaba n pukd masã. Yãmb pa yẽnde vɩɩm n ka sɛt yaa woto tɩ neb nins yãmb kõ maamã na bãnge yãmb yaa sɩd Wẽnnaam sẽn ka to, la b leb n bãnga Zezi me tɩ yaa yãmb n tʋm maam. Mam sẽn wa dũni wã zugã, mam waooga yãmb, a Zezi sẽn wilgde, mam waooga yãmb. Sã n ne Wẽnnaam Biiga. A sõmame n waoogd Wẽnnaam wala a Zeezi, n pẽgd Wẽnnaam wala a Zeezi. Bala Zeezi n na n maan b rapport a yaoog n zẽka, a yeelame yaa: mam waooga yãmb dũniyã zugu, ka mam paooga yãmb dɛ, mam waooga yãmb. Yãmb pa yãnde rẽ kɩtame tɩ tõdã maan bũmb sẽn paoog Wẽnde, b yetame yãmb zoen tɩ kos sugr tao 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 tɩ Wẽnnaam leb n dee waoogr fo sugrã kosg pʋga, tɩ bala sã ne Wẽnnaam bãmb sã fãa neda bãmb pa paoogra nengẽ ye, yaa waoogr wʋ waoogre. La Wẽnnaam ned sãn ka bãnge, a sãn wa lik-kongr pʋgẽ, zĩndãmbã yaanda Wẽnde n paoogd Wẽnde, tɩ Wẽnnaam dat tɩ sãn bãnge bɩ wilgd n kot sugr tao-tao tɩ zĩnda yaal fo ba wã ye, tɩ zĩnda yaal fo ba wã ye. Yãmb pa yãnde, tõnd Wẽnnaamã ka rat y paoogrã ye. Tʋʋm ninga yãmb sẽn kõ maamã tɩ mam maana, mam maaname n sa. Rĩnga yãmb tagl tɩ tʋʋm nan be yãmb zugã maa ka maana n sɛ. Rĩnga kũum tɩ n gɩdga yãmb bɩ ayo, bala tʋʋmda bĩng yãmb zugu tɩ Wẽnnaam yeele mam tʋʋmda ãn tɩ n gɩdga. Yãmb wã yẽ tɩ tʋʋmda maan n ka sɛ tɩ n fãa yaa ned sẽn tʋmda a zuuda wa a Zudaase tɩ b wa tik wagdmã yĩng n yõoga bugum. Yaa ned sẽn tʋmda a yood n ka kot sugr tɩ b wa tik yoobã yaa n yõoga bugum. Tẽedb n be yaa woto, b tʋmda ne Wẽnnaam da b yaa rɩbd yõomba, b sã n kong b ka kot sugr ye, tɩ yel Wẽnna yaood yaooda a kũum wa ne n wat ne a daa tɩ n tʋmda a Wẽnnaam n kii koɛɛ-koɛɛgo. Tʋʋmdã yel n da pak a rak n ka geta vɩɩmã sẽn ka zemsã menga. Yaa yẽla ka tar yõodɔ. Wẽnnaam datame tɩ tõnd bãng t'a Zezi ka yem zĩig ye, a Zezi ka yaad zĩig ye. Ayo, a Zezi lagma ne Wẽnnaam dũni wã nooneg wakat n wa na n zoe tõnd nimbãanega. Donc tõnd bee fãagrã pʋga. Ges yãmb sãn ka kelgd zõmsgã n na n bɩ n yɩ yãmb yãadmã pʋgẽ. Bũmb rig tɩ b tõe n dɩka bũmb n yaa sõma n kõ yãaga ned sẽn ka bɩ. Yãmb sãn ka tɩ n kareme, yãmb sãn ka tɩ n zãmse n bɩ, yaa ãnna ningda meng retaare ne bõn-sõma nins b sɛd n kõ wã pʋgẽ? La fo n ning wã n gũud tɩ fo bɩ tɩ b leb fo n kod bũmb ninga wã tɩ fo zags bɩʋʋngo n yet tɩ b wee n wa ne bala n yaool n ka bɩ ne wãna n deegd ne lebg dũni nebã tɩ b toog ka be ka bɩ wa. Dal yãmb kelg Wẽnnaam n bɩ yãmb leokra yita be neb n be ka n ka tõe n zã million pii ye, a sẽn deegã yãmb kõn le yẽ rʋʋga noor ka ye. Kẽer meng ka tar menga, b ka le be ka wa zoeeme. Yãmb pa yẽnde zoeeme. Rẽ yãmb tʋʋmdã wã be yãmb zugu, a Zezi kota yãmba tɩ y rɩk bãmb sore tɩ bãmb yeela Wẽnnaam: mam maaname n sɛ, mam maaname n sɛ. Tɩ m tʋmdbã wã na n dɩk n rɛt rɛt gagd meng t'a Zezi nan ka wa, tɩ tʋʋmdã na ka sɛ bãmb mengã n yeele m yaa n yɛɛ masã. A Zezi maaname n sɛ, sãn ka sɛ n kell soaba la bʋʋdã wã, n kell soaba la bʋʋd. Yãmb pa yẽnde, la rẽ kɩt ba Wẽnnaam sã na n naan ninsaala, b maanda la zãng n sɛ. Sãn ka b sãn ka maana n sɛ n kell soaba bɩ la kũumo bɩ vɩɩm ka be ye, b maanda lame n sɛ zãng. A Zezi wilgame yaa: bɩ y waoog maam yãmb meng ne waoogr ninga mam sẽn tarɩ yãmb mengẽ sẽn deng dũni wã sẽn na ka naana. A Zezi wilgame tɩ sẽn deng yĩngr la tẽng sẽn na n zĩnd rɩ tɩ bãmb beeme. Sẽn deng dũni wã na n zĩnd rɩ tɩ bãmb beeme. A sẽn wa yetɩ Wẽnnaam waoog wa na n kɩt bõn-kãng kaseto. Yãmb pa yẽnde tɩ bãmb pɩɩ neb n be tɩ Zeezi wã mengã b kell n ka confiance ye. Ayo, yãmb na yẽem tɩ Zeezi wã ka yɩlem neb nebã pʋsẽ. Yãmb na yẽem tɩ yaa Wẽnnaam n yɩlem ne yɩɩda, Wẽnnaam n yɩlem ne yɩɩda, Zu-soaba n yɩlem ne yɩɩda, Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam da n dat tɩ bãng tɩ Zeezi wã n kõ yãmbã Wẽnnaam wẽnnaamã Sʋtãana wa n maana copie n belg yãmba. Yaa rẽ la Wẽnnaam lebg n yiis yʋ-kãngã bãmb pʋgẽ tɩ zĩn ka tẽ n dɩ n togsa tɩ bũmb ka maana ye. Bala yʋʋra meng la n digd zĩn dãmbã la fo ros meng Zeezi n ge wa bugum kõn dɩ fo a Wẽnnaam zĩn-dãmbã yetɩ bãmb yaa Wẽnnaamã tog n yetɩ mam yaa Zeezi n ges. Donc yaa rẽ n kɩt tɩ Wẽnnaam dat tɩ yãmb bãnge tɩ yaa Zeezi wã yʋʋr bũmb n be yʋʋrã pʋgẽ wã. Yãmb pa yẽnde? Bala sebrã yeela tõndo tɩ Wẽnnaam yaa bugum sẽn dɩɩ tɩ zãnga. La tɩ bug rãmbã fãa taabã tɩ n dɩɩme n kelle. Tɩ yãmb sã n wʋke raado, kutu n ning bugmẽ sagdo la tɩ bugmã sã n wẽ haa a rɩta raada n dɩ sagdã yaoog n bas kuta t'a loor sãk. La bugum ninga Wẽnnaam sẽn tara rɩta zãnga yaa kutu t'a rɩ. Bãmb yaa bugum sẽn dɩt zãnga. Donc Wẽnnaam yaa bugum sẽn dɩt zãnga yʋʋra yii zĩ-kãnga. A rẽ la yʋʋra sẽn ka tẽ zãag wa. Yʋʋra yii bugum sẽn dɩt zãng pʋga. Yʋʋra meng tʋrg yaa bugum ye-ye, bugum ye-ye. Bugumã manegda ninsaala n yaoog n dɩt zĩn-dãmbã. Manegd neba n yaoog n dɩt zĩn-dãmbã. Yʋʋra woto wã tʋlgd n manegda ninsaala n yaoog n yõogd zĩn-dãmbã bugum. Yʋʋra yaa woto. Yãmb pa yaa yʋʋra? Yʋʋra yaa woto. Yãmb sãn bool bugmã masmasã, a sigra zĩn-dãmbã zutu. Yʋʋra me yaa sẽn maande. Yãmb sãn bool bugmã t'a sig ned zugu, baa fɩ ka sigd ye. Yʋʋra me yaa sẽn maande. Yʋʋra yaa zĩn-dãmbã yaa n sẽb me zoɛ la a yaoog n manegd ninsaala. Yãmb sãn ka laafɩ yʋʋra maada yãmba, mam yãmb ya yʋʋra sẽn toore. Yãmb sãn ka laafɩ yʋʋra meng maagda yãmba. La zĩn sãn yãbd n dat n ki, yʋʋra menga lebgda bugum n dɩ n paas. Bala yʋʋra ka wa t'a maneg zĩnd ye, t'a maneg kɩɩm ye. Yãmb pa yẽnde? Yãmb paama zũ-noor ne yʋ-kãngã wã. Yʋʋra meng woto wã, a sãamda tɩta. Yʋʋra sãamda tɩta. Yʋʋra woto wã ne tɩɩm ka zemsã taab ye. Yaa rẽ n kɩt fo sãn pid nug-bẽes ne karen-bẽesã gãag, sɩda tɩ yãmb yẽ tɩ nin-kãngã tara n pʋʋsd ne a Zezi yʋʋre. Yaa yedda. Donc yãmb tara yʋ-kãsenga Wẽnnaam yãka spécial ka be tɩ m yaa biiga, ka be tɩ m yaa nin-kãsenga, baa bii t'a sã n yeele Sʋtãana yɛla sãam ne a Zezi yʋʋre, a yaa kɩdg la a yelle. Bala ka yʋʋra la biiga ye, yʋʋra yɩɩda biiga, la biiga n tõog n yaag n pʋd yʋʋra n yetɩ Sʋtãana zab tɩ yɛla sãam ne a Zezi yʋʋra, yʋʋra respectda biiga. Yʋʋra respectda biiga. Pagã ye zãmsa a biiga pʋʋsgã t'a pʋʋs tɩ Wẽnnaam sãam sõebã pãng ne a Zezi yʋʋre la a boond bugmã b zug. Donc biiga sẽn zãmsã n deeg gomdã kẽer zugẽ wã, a sẽn gãana la sẽn puka yak sẽn yaa pag sẽn yaa sõa wãna a tak biigã tɩ biigã na n lɛnga ne a Zezi yʋʋre t'a lebg waafo tɩ biigã bool bugmã zugu t'a le tɩ me lebg bũmb a to yik na n wudu. Yʋʋra ka be tɩ yaa bia ye, ayo, ba yaa bia t'a sãn n ka sãm bala t'a zĩna wudgu. Yãmb pa yẽnde la d zĩna wudgu. Yãmb n zãms kambã zĩndãmbã rigb wa ge a yɩɩda yãmb tigimda bugraoog n dell d zakẽ wã. Bala bia ka gomd n sãmbd ye, a n gomda a tɩɩsda woto. Yʋʋra me yaool n dat la tẽebo yãmb pa yãnde yãmb n zãmsa ka wa tɩ b lig zĩn-dãmbã la b lib n wilg tɩ ada zɩɩbrã tẽeme n pɛk yãmb zakã, n pɛk yãmb doogã, n pɛk yagsrã moã. Biigã sã yeta zɩɩbrã lebg bãn-daoog n vigl ka tɩ sãn ta yʋng bɩ a kõt saka vẽenem yaa boto bala. Yãmb pa yãnde la ma sã yẽna n kẽnd ne sãmbsã, fo na n kõ biigã bɩ tɩ sã n ka sãmse. Yãmb pa yã yella yãmb me togame n kɩsa Zezi sɩda, n dɩk yãmb kɩsa Zezi sɩda, n sui kambã sũyã pʋse n sui sui rãmb keere la yãmb na n yeelame tɩ mam zĩn kãngã n pa na n nams n kẽng n tʋʋle biigã lenga na n zɩ yʋʋre tɩ biigã yee tɩ zĩna wudg wa nooma Wẽnnaam sũuri n bẽende nooma Wẽnnaamã sũuri a tɩ n zĩ tɩ bɩyam sã be kaas n seb gãag tɩ mam sã n dɩk n ges yet yel ne yɛng yɩ mena bãmba. Yãmb mi t'a sã n yɩ sɩd mena ba nooma sũuri a zãmsɩ kambã tɩ bãmb me tɩ n diga zĩn-dãmbã yʋʋra meng sakda kambã, yʋʋra yaa sakda kambã. Zãmsɩ kambã tɩ b tẽ n yɩ arzɛk rãmb ne a Zezi yʋʋre, b tẽ n paama bãngre ekɔll wã ne a Zezi yʋʋre, tɩ b sã n yeta Zezi sik bãngrã a sɛba zug n ka sãmbe yaa boto bala. Yʋʋra tɩ ra pãnga wala yãmb sã mikame tɩ yãmb yamã yuusdme rɩk n kõ kambã tɩ kambã tar yʋʋra n boonde bala nina tẽebã kiime tɩ bii tẽeb sõa sã yaa woto la yãmb dɩk n kõ kambã sã kẽne yãmb kot n sãmbdẽ wã. A Zezi yetɩ ned sã n yetɩ tãngã yẽlge n ka sãmbe, tãngã yẽlgdame tɩ fo yam yuusdẽ biigã yam sãn ka yuusdẽ rɩk noor n kõ biigã fo kot mam yɛl waoogame tãm tẽeb ki biigã kõn yẽlg fo tãmsã sɩda a ka sãmbdã sãn pak yãmb bala bool biigã wa tɩ tãng n yɛm taoore biigã aya fo na n yeelame tɩ tãngã yẽ la ra tɩ b sãmb ye tɩ b yeelame tɩ b ra sãmb ye biigã togdg na yaa paal la kɔa n ka wa fo rẽnd yaa kur sɛg yɛla tɩ lebg nin-bãanega biigã togdg na yaa paal wã sakda tʋʋmba bɩ bõe n ja wa sakda sɩɩsengã tʋʋmba yãmb ka yã tẽngã rãmb sẽn mi wa bas le kẽema n ka le tõe n maan baasɩ wã tɩ b sãn dat n yãk sodaas tɩ zab-zab be burg n kẽ n yãk kom-biisã la bãmb nan ket n tara paal wa. Yãmb yãnd b ka na n le wʋk nin-kẽem kʋda zĩ tɩ zoobdã salga wa. Yãmb yãnde donc nina menga lebga tẽeb vɩye wa ba fo yaa bi-bilfu fo sẽn tar sãmsã bala fo yaa tẽeb vɩye tẽeb nin-kẽemã pãn-ka ye n yet n sãmbdẽ yet n sãmbdẽ tẽeb pãng komsem. Yãmb pa yãnde yãmb tẽebã pãng sã bʋʋg woto gomdã n meng n yĩmne nina zuga woto a fugsã lame n bas vɩɩgo zu-wam vɩɩgo a yĩmdame t'a gomdã n menga yaasda zĩig ninga n pʋd moarã na maan zĩigã tã bɩ a naase gom yãng zug bala ka mi tɩ gomdã n menga ye zĩnd na n zoe la a wãna a bã yaa sẽn kɩla gomdã a ra ka tẽede fo ka nan gom n pʋgra sɩda fo mi t'a gom pĩnda yaa a sãn da tẽ a tẽemda gomda to la fo ka yã sẽn ket n yes zĩ-kãng sɩda wilgame t'a ka tẽed sẽn gom n pʋgda ye a ka tẽeb dɩ a sẽn gomda fãa yaa woto a ra ka yiisda goamã ne tẽebre. Donc zĩndãmbã sãn get tɩ yaa répétition yɩlem ne wala zĩ yetɩ b ra gom n leb n goma yaa tɩ yaa ka tẽeba yaa tɩ fo yɩlem noorã yi bɩ a tã tɩ zĩnã na na wudga t'a a yala fo fo yẽ ka ne a ka tẽeba bɩ fo na zoe n kẽng teelem tɩ ned yetɩ n pʋgda t'a mikame t'a sẽn gomda ka yɩtɩ. Yãmb pa yãnde ad étude sẽn bame ka yetɩ ne a zɩɩbã tɩ b tar zoe lig-ligdã da la b yalse n ges yaa sẽn gomd n pʋgend n bɩ yaa sẽn gomd n sãmbd n bɩ yaa ned sẽn zãmda ned naka ko-sugr yaoog n pʋʋsd n bɩ da la b tiid wa bala sẽbra yeelame tɩ zĩ bãmb fãa gɩrgda tãngã yẽlgrã. Yãmb pa yãnde, yãmb ka bãng yãmb wat n kẽ zĩig ninga yãmb n pa tɩ n kɩ tɩ baa fɩ loogã n yes be n pãagd n gombo. Yãmb pa yãnd kẽer minga gomdame n pʋgẽ n gom n yɩlme sã na n tɩ sa culture wakat la a yet yaa mam goam wʋsg yaa zãadem tɩ zĩna m raka yɩl fo a ka togsa toore a goama yaa zaalem la fo na wa yẽ tɩ ned yaara noor tɩ yaa zaalem tɩ fo loogdem yõ fãa yaa ned pʋʋsgo mam goam wʋsg yaa zaalem yõ ka tẽed goambe a yẽl fo tɩ yaa zaalem tɩ wet fo pʋʋsgo a zaalemde wẽnnaam dɩk bu-raoog n wẽ neda tɩ kũune tɩ vẽen na kẽnda t'a soab na ka lʋɩ tɩ fo ye zoe dɩk bu-raoog a mam wẽba yaa zaalem yaa zaalmã wãna fo gũum n geta ka lʋɩ nebã meng yaa yel kɔa tẽed pʋʋsgo rigda zĩndãmã a maada dãase a Zezi yeela tõndo yãmb sẽn welg neb nins dũni wã pʋgẽ n kõ maama mam wilga bãmb yãmb yʋʋre mam wilga bãmb yãmb yʋʋre a Zezi n wilg tõnd bãmb ba wã yʋʋre wilg tɩ bãmb ba wã nonga tõndo Zezi sẽn yel koe mam ba wã meng nonga yãmba bãmb yaa yãmb dẽnda a Zezi leb n kɩta kaseto tɩ yãmb zĩ mam sã tɛka koam yãmb yaa Wẽnnaam dẽnda ges rao bii goama wã fãa yaa na yɩɩle tɩ yãmb menga karem la a tẽ n pẽnde bãmb yaa yãmb dẽnd la yãmb dẽnd me yaa mam rẽnda tõnd naaga taab n sʋga yãmb pa yãnde ba wã meng sʋʋgr ka zem-zem wa tɩ biigã sẽn naag n so yãmb yĩnga tẽebã tɩ wẽ ba wa n lugi yãmb ka be ne maam be n kẽng n tɩ paas biigã n kaasg n dɩgda yãmb zãng-zãnga yãmb ka be ne maam be n leb sɩɩgẽ wã ay fo yẽ mam yẽ ka tẽede yĩnga tẽebã kẽeda woto fãa n lub ne sãmse n zĩnd be n kao nintãm yãmb pa yãnde rẽmba biisi d kẽnd ne tẽebo d kẽnd ne tẽebo tẽeg goama yãmb yaa Wẽnnaam dẽnda sebra n yeele a Zezi zãaga meng ne zĩri fo yaa Wẽnnaam dẽnda pipi yãmb da ka mi a Zezi wã yãmb ka Wẽnnaam dẽnd ye la masã yãmb yaa Wẽnnaam dẽnda b wilame tɩ yaa Wẽnnaam meng n dɩk yãmb n kõ a Zezi la bũmb a yeela a Zezi gomda tɩ tõnd segd n pidsi a yeelame yaa yãmb kõ maam neb ninsã b saka yãmb goam la d tɩ yãmb kos sugrã yãmb wʋma a Zezi goama koam wã nema sẽn togse tɩ yãmb yaool n kos sugri t'a Zezi yeel yaa b saka mam goam yaa rẽ la b yaa tẽedbã donc yãmb kell n sak zõmsgã n baase tɩ Wẽnnaam kɩta yãmb kaseto tɩ tẽed ka kiisd ye tẽed yaa sakda ned sẽn sak Wẽnnaam goam la boond tɩ tẽeda Wẽnnaam neda Wẽnnaam neda zabra yikame dũni wã sɛɛb zabr yikame yãmb yɛme tɩ ya wala mam da yãmb ye pʋʋs ne soabga yĩnga ne soabga kũum sɩɩga n yi bug tẽng direct n fuusd nebã na n kʋ donc yãmb nenga sã n sobgdẽ yãmb sãn da be dũni wã pʋgẽ yãmb kiisdame bala zab tɩ ninga n kʋʋda dũni wã nebã ka tõe yãmb sã n ka a bãasã bala donc yaa rẽ tɩ yãmb tog n bãng yãmb yaa soaba n bas rabeemã koa tɩ dũni wã sɛɛb zabr sẽn yikã bɩ bũmb pa tõe n maan yãmb ye yãmb yaa Wẽnnaam dẽnda yãmb kelga la a woto yãmb pa na n dɩka maane pʋʋsgo tɩ yɛla sã pak yãmba tɩ yãmb ma gomdã zugu Zu-soabã zĩ yeela tõnd yaa tɩ yãmb yaa tõnd tɩ tõnd yaa yãmb dẽnda mam bee gomdã zugu mam yaa yãmb dẽnda yaa woto n tar maam yaa bɩ wa fãag maam tɩ woto n tar mam yaa yãmb dẽnd wa Wẽnnaam mam yaa yãmb dẽnda b kõn pids gomdã sɩda. La ãnda na n pʋʋs la a yaa sẽn yel Wẽnnaam ad mam yaa yãmb dẽnda, yãmb dẽnda n wa n na n pʋʋs yãmb barka, yãmb dẽnda yaa n wa n na n kos yãmba. Noomã Wẽnnaam sũur koe woto. Yãmb deera goamã wʋsg yaoog n yĩm goama, n mi goam wʋsg, yaool n ka mi gomd ye. B yãmb bãng gomde n tar yʋʋr ne yãmb pʋgã. Zẽk y tẽebã ne Wẽnnaam bãngre. Bala zãbã n yik woto, yãmb tẽebã na n sirga tãm-soab. Sebrã yeela tõnd tɩ Wẽnga na n yɩ wʋsgo la bãmb barka n yɩɩde, barka yɩɩda yãmb na n kãab n tɩ leokdẽ. Sẽdbã fãa widma woto n sãag kẽ korengã n be be n yuusde, sãn ka yãmb yik n segba. Ned ka rɩ tɩɩme n zab ne fo n tẽnd redio tɩ fo ka luba ye luba bar tõnam ba biiga yembr yeelame zaame yaa a tẽeda yembre yel gɛt n tar ligdi bɩ a ka saam sũ yaa yel gɛt tara ligd sõma n yel yaa tɩ mam sã n yel fo sãn na sak maam na kos la million a naase. Nina sã n wʋm woto wa ayɛy a yeela yẽ woto bala, fo sãn na n sak maam n na n kos la million a naase. N wʋm woto a koa ka yaa sẽn soke m sak bõe bõe la m tõe n maane yẽ sẽn n yel zĩ pʋgẽ m sakame yãmb bãmb m sakame t'a tar yẽ wilrum tɩ t'a n kẽ zĩiga yembre n wa yi wa sã yaa n dɩk n volk n saglg yẽ no a yẽ n dɩk n gese yaa bũn-yoos n taa naase.